Kanal vɩɩm koɛɛ gɛtba CVK sẽn yaa LVD kelgdbã fãa gill kɛpe ne woto wẽnde tõnd pʋʋsa yãmb fãa wakat kãnga ne tõnd Zu-soabã Zeezi Kirist yʋʋre bɩ Wẽnnaam sẽn vɩyã maan y fãa neere émission kãngã pʋgẽ wa rasẽ kama tõnd Zu-soabã Zeezi Kirist maasem yĩnga tara sũ no-kãsenga tɩ yẽ yãmb wʋsg wʋsgo écran kãngã taoore la antenne kãngã zugu. D baaba papa pasteur Zãmpa Wãntare Wedraoogo bãmb le rɩka b weera fãa n na n le sõngdo tɩ d paam sagls buud toɛ-toɛya sẽn na sõngdo d raar fãa vɩɩmã pʋgẽ. Wẽnnaam ning bark tɩ seke zɩ pakr sã yã na pʋʋsa barka ne waoongo pa tɩ saoogara de dõnde wakat yaa wakate wakata fãa Wẽnnaamã so papa wilga rabia poene tɩ wẽnd sã n maan ne tɩ saaga ni ayo pʋʋsda barka a sɩd neeme d pʋʋsda barka d wã bʋr-bʋr ka be d na n basa weerã n kõ papa yãmb da goma saaga yell dabya poene yaa wa yãmb da bãngame tɩ na n manegame. Ninsal bãngdame tɩ Wẽnnaam yẽ bãng bõe. Ya sɩda. Ninsal bãngdame tɩ Wẽnnaam bãng bõe. La d mi tɩ pʋʋsa. Yaa wakate bon yaa d kell n bõs Wẽnnaam ba tɩ b sõng t'a baase. Sɩda. Bãmb da yeelame tɩ m kõ yãmb tʋʋm tɩ y maane ne yãmb nengd na n sɩng ne yãmba n yaool n wa pasteur nengẽ wã yaa kambã yelle yãmb na n maan to-to tɩ yãmb ne kambã zems taaba la yãmb nengẽ wã yaa m tẽed yaa wẽnd-doogẽ wã sẽn na n yɩ to-to la rẽnda sã n tõm m na n makame tɩ sa tao-tao tɩ m yaal n gom wã rĩnga neb a yiib tõe n kẽna ne taaba tɩ b zʋgda yaal n yaa toore n yaool n be ne taaba yaa bõe n be kelg nera yaa bõe n be bõe n maane la ned kam fãa yaa m yãkr yɩɩ bõe tɩ b zʋgr ka yembr la b yaool n kẽna ne taaba. Aye malgré yam zaam n yella nanda. D'accord, yãmb da sʋkame n yeel tɩ kambã ne ba rãmbã na n maana n wãn tɩ b wʋm taaba tɩ b zems taaba wala sã n wa mik tɩ wa ba wã ne kambã wʋm taab ka be tɩ wama pak sɛ taoore bõe la mam na n yeele mam datame tɩ rãmb ning fãa sẽn yaa kambã kelg neere Wẽnnaam sã n wa yɩ sabaab n tulg fo ba wa tɩ foo la bãmb la yãmb ba yaa tɩ la tɩ yãmb deng n bãng tɩ ba yaa toore tɩ ma yaa toore sẽn yaa bãmb la sabab tɩ yãmb be dũni wã ka wã la tɩ bãmb dog yãmbã m datame tɩ kambã reng n bãng pipi tɩ yãmb pa bii ne a ba ka tar bʋʋm ye a papa le wilga tõnd b zãmsga sẽn loogã pʋga tɩ wakat kẽere dũni sẽn. Kabre bii ne ba ka tar bʋʋmã ka le bil yẽ bala mam pa wʋma. Bii ne ba ka tar bʋʋmã ya papa wakat kẽere kambã gomda gom ninga tɩ ba rãmbã ka wʋmdba wala b tẽe tɩ ba rãmbã sẽn yet bãmb yel-kãngã tɩ b kõn maane wala b ra yɩa woto wã ya b ka ne papa rãmb ka mi tɩ woto yaa woto da boe bʋʋme ba wa taoore wakat kẽere ba wa rãmbã sã wa mak n bilg bũmb tɩ ba yãmb sãn ka wʋmda võore tɩ yãmb tags tɩ noog-zĩkẽ b yaa na tara bʋʋm la b sẽn maan tõndã yaa pãnga ka be bʋʋm ye bala fo ka mi ba wa sẽn mi wã ye la fo nifa sẽn le ne bũmb ninga wã ba wa sẽn long n ne wã yɩɩda beene. La rĩng yaa yẽ biiga ka ne ba wa sẽn ne wã ye la rĩnga ba wã yẽ sẽn ne biiga sẽn ba wa mi biiga. Sẽn mi wã wala m saka yãmb zĩkõnga bala yãmb da bilga tõnd wakat n wat n ta tɩ yaa tɩ la tɩ ba rãmbã menga bãng tɩ yãmb ka mi wã ka sẽn mi wã ye m saka boto yaa papa la yãmb n gom tɩ yaa sẽn ka wʋm taaba yaa dɩllame tɩ yãmb sã wa mak n na n bilg tɩ ba rãmbã sãn ka wʋmd yãmba bɩ yãmb sĩndi la y ra maan tɩ yɩ zabr wa bala yaa ka wʋm taab yella sẽn gomda la sã yaa sã yaa yẽsg sẽn be be tɩ yãmb dat n maa meng tɩ yãmb ne ba wa zĩ yẽ tɩ yãmb na n bilgba yẽ yaa toor zalle la woto yaa ka wʋm taab yell me tɩ yãmb sok maam tɩ mam da ratẽ tɩ y le bãng n paase maa tõe tɩ neb kẽerba neb b taab baab rãmb sẽn sõng b ne yɛl kẽerba tɩ yãmb ba wã ka tõog n maana boto tɩ yãmb nins yosgo purka tɩ baab rãmb ka maan yõ n kõ tõndo tɩ yãmb sũurã ka noom ne ba wa ye tɩ naneb ka be ye bala wakat kẽere yãmb mikame tɩ kam kẽer menga papa b ba wa ne moa fãa yãmb sã n na n ges b sõsgã pʋga naneb ka le be ye. B sã n sõsda. B sã n sõsda naneb ka be bãmb ne ba roaka ne b ma roaka menga b sẽn get ba menga b ka naneb ye n yĩmi tɩ moosã yeelame tɩ goang sẽn dogd bia yaa poor na vʋʋse sãn mikame tɩ fo rogame mik tɩ fo sẽn tẽ tɩ fo rat n maan fo bũmb ninga b ka tõe n maana bote fo ka na n bõs Wẽnnaam n yɩ bũmb n tõog n lebg n zã bãmba. M sã n tõe n yeela wotone. Alors la maana wã tɩ b sẽn ka tõe n maan yãmb boto wa nebã taabã sẽn maan b kambã, tɩ yãmb yolim nebã fãa ka tõe n yɩ arzɛgrãmbã, wala zagsã fãa ka tõe n yɩ rɩɩb zagse, wala zagsã fãa ka tõe n yɩ arzɛgs zagse. Bala yãmb nao ne tɩ kambã ne ba rãmbã takd fãa yaa sẽn dat bũmb n ka tõe n paame, wala ban dat n maan b yam. Wakat kẽer meng sẽn pʋd n tɩ yɩɩda baad yĩnga na n yeela a bia, bɩ ma ning na n yeela a bia, ra kẽng ka wa ye, ra maana wã wa ye, tɩ mam ket n tẽr yãmb sẽn yel tõnd vugrã kaane raar n yãng fo sẽn ka yɩ na n tɩ maan woto wã yĩn kɩtame tɩ fo yõorã tonge. Tõe tɩ yãmb yãk yãmb na n tɩ yi n tɩ maan yõ tɩ bao ne moã tɩ yãmb kõn yi wã. Wala na n yɩ tɩ na n tɩ tũud wa ne yoogo, wala wagdame, wala zĩm-beedo, wala kaoole wa tɩɩrɩ. Woto bala. Yẽ sɩ tõe n kɩtame tɩ f yõor leb koɛɛga. La bɩ bãng wakat kẽere papa kambã ne barãmbã, surtout sẽn yira kom-pugl wã, b na n kosa sor n na n kẽng zĩigã tɩ bao ne moã ne tɩ a sã n kẽngã ka na n tɩ yɩ neere, tɩ bi-pugla ka long n ne wa yɛl-kõngã, bɩ rɩla ka long n ne yɛl-kõng ye. B sẽn yeta kõn kẽngã tɛka yõ wã mengã tõe n yɩ zabã t'a muk wa rasem yopoe, rasem a tã ka le gom ne bao ne moã ye. Am yã vugr wotone yaa tɩ bia ne bi-pugl zab ne a ma yaa sẽn yeta kõn yi t'a yet tɩ bõ mam yẽ la yita nem sɩdã la yãmb sẽn maana woto n sa wã roog n ka la mam dɩkd pʋgã n sɩd maan boto n sɩd dɩk pʋgã ãnna la sɩbgre. Sɩbga fo wa tɩ rɩk pʋgã wɛ fo sẽn da gomda yaa fo sõngre sẽn na yɩ beo burkĩn-bila. A yelba tɩ zak n ka la m dɩkda t'a sɩd zak n be bala la bool garsẽ wã la yaool n da ka rat pʋgã menga yaa sẽn na roka sũuri ne a ba wã ne a ma wã. Mik yẽ maana a menga. Mik yẽ maana a menga. Ges wɛ. A ma wã yɛɛla fo zĩle. Yãmb pa yẽnda. Ya woto. Yaa ãnna a soab rata fo n marbe t'a yo yaa fo sẽn yel maamã tɩ m kõn maana bala yaa rẽ la sẽn maan pʋ-tʋʋba la m dag n ka nong rao wã menga tʋka yẽ maana a menga bõn kẽng taoore. Dɩl papa yaa yɛl-kẽesã fãa gill n kɩtda tɩ barãmbã ne kambã ka wʋm taab ye. Tɩ mam dat n le yeel n paase yaa tɩ le tɩ yãmb bas tɩ barãmbã soog yãmba, soog yãmb tɩ bõe yãmb sã n wa yãmb tog n meng tɩ yãmb sã n yik n na n kẽng zĩigã ra maanem lebga rao, ra maanem lebga pʋgsɛd n sek n menga n yik n loog wa wã bal ye. Mik yãmb sẽn loog wã ad ba wa ne moã sẽn zĩ wã yãmb n nan ka wa wa tɛka b zoe n tagsdame bee yɛɛne rĩnga bũmb ka maana sʋrã zugu n zoe n yɩɩn yãmb yɩɩre n bul n ka tõe n gũs ye tɩ yãmb tɩ be be maan ne sẽn data yãmb wa yita menga b ka mi yãmb kẽnga ya ye tɩ zamaan lebg zamaan gãnga, zamaan lebg wẽng zamaan bõe tɩ yãmb pa tõe n kos sor n yaool n yi. Yãmb yetame tɩ yãmb seka y menga, ned pa tog n seka meng ye. Ninsaal sã n wa n ka tar tãsda ba fo sẽn yaa soaba, baa fo naam sẽn ta bũmb ninga, baa fo yõ yɛl sẽn ta to-to, baa fo ligd sẽn ta to-to, fo sã n wa n ka tar ned n tõe n le tãs fo tɩ b ka sokd masem ya bii tɩ fo yaa bia n yaa pʋg-sɛd nananda n ka ra tɩ bao ne moa le soog fo ye ka tõe n zems wɛ. Yãmb na n maan wã n dat n so y menga n ka ra tɩ bao wa tãs yãmb n ka ra t'a le yeelem parce que yãmb seka y menga. Surtout papa wakat kẽnd menga nina menga sãn pʋd n paame tɩ b yaoota wa sɩng tʋʋm n sa a sãn get n yelbga fonctionnaire bao ne moa ka le tar noor ne yẽ ayo. Mam tɩ yãmb sẽn wa n yet tɩ yãmb sẽn wa n na n bõe y pagã yãmb togsa y baoã tɩ bao yetɩ sã woto modg t'a wa tɩ m ges bũmb la tõnd rũnã rũnã wa papa tigd n baoame n mals yɛl kẽerã meng yaool wa togsd baoã fo na n yẽ wã n dog bia t'a tɩ sɩɩsa yɛl yaool wa togsd fo na n yã sũ-noog yɛ. Tõnd ka barãmbã ka tõe n ka gom ye b na n goma n ba yãmb sũur sãn ka na yɩ noog bala yãmb neer la b rat. Tõeme tɩ yɛl-bõoneg meng kẽer da be ba wa sẽn tɩ n wilg biiga tɩ yẽ pa sẽn wa n togsa yaa tõntõ baaba sɛg noog gesame yaa m yaaba sɛg noog gesame yaa n yet tɩ ayo kẽng tɩ wa tɩ yel ka be la b gesame wɛ b yeelame na n gũusa bũmb n ges la b sɩd gesame la b yet tɩ kẽng tɩ wa tɩ yel ka be la ge fo sẽn na n dog bia t'a sek n tɩ bao paga n ka ning fo sarlem ye la ge fo sẽn na n dog bia t'a sek wa tɩ tũud dɔ n ka tõe n yet tɩ woto la woto ye barãmbã paka losorem n bas n dat tɩ yẽsg sã wa bɩ wa. Yãmb yã bũmbo yãmb yã bũmb la a gem gõng rɩka nusã mesbã n kõ yãmba. Wala. La ka yelle ka zabre. Da rat n gomame yaa la b la zoeta papa la wa. Ayo. Me sẽba yɩ t'a tara pãnga a papa ra yeelame yaa zɩbe ned fãa modge tɩ ned soaaga. Woto bala. Fo yaa paga fo yaa rao pa yɛl ye la modge tɩ ned soog fo wakat kãngã mikdame tɩ zemsdame ka rẽ ka zemsd ye. Yaa woto bala. Wẽnnaam sõnga maam yaa nin-kɩrenga ye ne bãng n paasã Wẽnnaam zãmsda maam wakat fãa la m sã n yɩme yãmb sãn tũ maam n na n kẽng baa raagẽ wã yaa bʋ karen-saamba y maana wãna tɩ d yaasdame n sõsda tẽeg sachet noarã yẽ sẽn pẽd yõ pida zĩig fãa la mam wa n kẽnda raara yembre na n tɩ rɩk nasaara sɩlg yiri. Yaa wa zaab yʋng 7 heures bɩ 8 heures wakate la m yã pʋgsada sẽn yɛ, mam mim tɩ yaa pʋgsada t'a yɛ a zakẽ wã malg futa fãa ning tɩ yaa sõma, mik futa yaa fu bãnde. La sẽn yɩ wã, sẽn wa n kedg n gese b zakã noorã, kell n yaa ne masem yaa zĩig ninga n dat leoora t'a tɩ mam kẽngã. A sẽn kell n yɩ zalemsɩ woto ne mosã wã, a sẽn yel fut ninsã wã yaa rao na yã n data t'a malg n põd-põd fãa ninga korgẽ wã, tɩ mam mi tɩ sãn wa na n le wa a babã zakẽ, a na le ninga fuu ninga sẽn da yelg n yita tɩ ya wa a yell ka be wã. La rẽ yĩnga woto wa yaa b zãmsa ye. Ya yeng wa yeng la b tɩ reke ka rɩ zakẽ wã yẽ la yãmb mi tɩ sẽn kõ ka sak tɩ bao yã wã ka zakẽ wã yẽ yãmb pa yãnde. La wã fãa yaa sẽn ka sak n dɩk mengã n bas bao ne moog nugẽ wã la b kõn sak noorã ka rẽ. Mam sãn mi tɩ m bao ka nong woto ye, n moogã ka nong woto tɩ fo sũurã mengã. La yaa fo sõngr yĩng. Yaa fo sõngr yĩnga, yãmb pa yãnde papa. Dĩn mam ket n tẽra yãmb mi n yeel tõnd tɩ modg bala tɩ ned sofo. Mam dat n le yeela kambã papa, yãmb miime bia yembr n yeela baaba yaa yãmb yetɩ tõnd kõn yi n tik n ges tele wa zĩigã tɩ wa yaa ba yaa noar bala menga yãmb tɩ n da n digl tõnd la tɩ b zoe n ka nand b bao wã sẽn ka tara yĩnga n yĩm tɩ bao wã maana nina menga papa yaa kambã ekɔlle n kɩt tɩ mo wã ne ba wã zĩnd tɩ bũmb ka be ye. Rẽ la b tɩ ne yãmba b n zoe n tõog n yaood yãmbã menga tɩ fo zoa wa neng n ta a bao wã ne a mo wã tar wã ges rẽ yĩnga ned a tʋme baaba ne a ma ka wẽnd wa fo me baaba wã sẽn ka tara bal sɩda Wẽnnaam pa maan dĩnã fãa yɩ arzegs rãmb ye. Mam dat n tɩ yãmb fo gomda yaa yãmb yaa village neda. Ao. Ka yetɩ yãmb yaa village neda. Ad sẽn yã tɩ problème dãmbã n yɩɩda fãa yaa ka wa. Yaa sẽn tarba kambã woto wã bãmb la yelle. Bɩ m lebg n kẽ be bilf wa papa. La n tarba yaa papa, bãmb fãa beeme wɛ na problème bõe na le zĩ. A yaa papa. T'a sãn dat tarba n la kẽng problème. Frãns yaa tɩ tʋma t'a kẽng Frãns wã woto la. Wẽn sãn dat n kẽng Suisse yaa tɩ tʋma t'a t'a kẽng. Kẽng wɛ. Yaa Amerika tɩ b tʋma t'a kẽng wã. A sãn tɩg n be be wa tɩ maanda bõe, fo miim la a tɩ geta bõe, fo miim la bũmb ninsã fãa sẽn be kaanẽ wã yaa be ges tẽngã yen bem ka na n pʋ tẽngã yʋʋre la neb ninsã fãa kẽng be na yãame. Yãmb sãn ta tẽngã woto ne n yi aéroport tɩ b ges yãmb sɛba fãa yaa pipi foto kãseng sẽn yaa belre t'a woglmã tõe n ta wẽnd 2 mètres, 2 mètres 50, yaa pag n yas zaale a ma roak n menga woto n bala. Bot me fo ra A miim la. Bãmb datame tɩ b yẽnd moe. Ma miim la. A yã ka zãms sõng ye rao. La rẽnd la b na n tɩg n yãnd be wa. B yã rẽn sa. Yaa sẽn modg maam tãm togsa yaa la yaa tɩ la tãm togs yaa bala yaa bũmb sẽn be raad fãa. Woto wilgdãmba tɩ ka yaa woto. Donc yõ soaba. Bela ka yaa woto. Ka yaa woto. Woto wilgda woto. Mik biiga sã yaoog n tɩg n dɩk rẽm sã n ninga vɩɩmẽ wã yel waame. Sẽn wa zut menga fo sẽn kẽnda yaa butigsã fãa lagm n tʋndame tɩ bilgdb la rẽndã fãa ne yɛla taa fãa masem ka tõe n yã. La sã woto yaa papa n na n basa tõnda rog village sã wã ne tõnda a nonga rãmb ne taaba kɔa la m wẽnem sẽn wa kam ning sẽn mik tɩ b be zaga sẽn tar ligdi tɩ b tõe n kẽng b sẽn dat wã kelg yã yãmb est ce que yãmb zoe Kana wa mikrɔ wa. Yĩnga yãmb zoe sõsa ne bao ne mo wã n bãng b sɩngre la b sẽn namsd tɩ wa sek b tõe n paama lig tɩ yãmb ne ligdã masã wã tɩ b sẽn ka rat tɩ yãmb me yã nonga yĩng tɩ b sõngd yãmb yɛla na yɩ sõma maan sug tɩ baa sãn beeme ba yãmb sãn tõe n yik n kẽnga nasaar tẽnga kell n bas y mengã y bao ne moog nugu n sake la ka bao ne ma ning yãmb ne sẽn doga yãmbã bal ye nin-kẽem ne pʋg yãang wala ned sẽn tõe n kõ yãmb sagl sõngo tɩ ba yãmb ne ligdã. Yãmb mim ned sãn wa ta ya bii t'a ba n be zak sẽn ya ligd zaka la a tar montɛ sõng bɩ n wilg sõng n zoae la fo ket n maan burkin tɩ b yeelame tɩ wa yõ wã yaa wubri yõ wã yaa burkin bila ka rẽ a bao wã sẽn tɩ ligdã mo t'a ligdã woto wã a ra tog n maanẽ la yaare dɩl yãmb sã n sak n ka yɩ yaare ne ba wa ta ligd ne mo t'a ligdã n yɩ kam sẽn na n sulg n kelg nin-kẽem la pʋgẽ yãanga la y waooba la y nanema n bãng tɩ bãmb n dog yãmb n saka b goama bala ba ne t'a ligdã ka na n yeela bii t'a rɩka ligdã n pao neda n zɩng neda a na yeelame tɩ tall no-kẽner sẽn yaa sõma kelg-y ba kelg-y ba rãmba. Jibe. Naaba. Yãmb me bũmbo mam a mim tɩ ba mam sãn bas bãng n paasa rũnnã me yãmb be ka yãmb tõe t'a kẽne. Awa. La pini segende. Sõngd n paas yaa tɛɛd n paas yaa papa la le sugd n paase tusd n paase. Bon. Mam tara yãmb neng bɩ sok yẽnda tɩ yaool n kõ karen-saambã. Wala kɛla yaa zibe gom billa zug la m sẽn dat n pa be t'a papa sõng tõndo rẽ yĩnga yaa ba wã ne ma wã n yaa tɩlɛ tɩ ges kamba ma yelle. Parce que buudã bee be m yetɩ wãna b roagã sã yetɩ roagdba, buud bee be, zoa rãmb bee be. École. École, collège, yaa wʋsgo. Wẽnd-doto. Wẽnd-doto. Miisa. Miisa. Église. Paroisse rãmba sõnge do papa. Ne wã. Wa woto no. Ada n zĩig gomda. Afa. Sõngrã le yɩɩda woto la. Bãmb gom baaba rãmbã ne buudã la wẽnd wa yaa a papa sẽn bilg zĩig ninga sẽn ka le yaa tõnd a nonga rãmbã tɩ ya ligd rãmb wã tõnd tõe yãmb ba wa ne moogã meng sãn ka wik tɩ b ne tɩ yãmb sɩd ka reemda kambã saglg wɛɛngẽ n bas b rɛ yɩ woto wẽndo wa wo buudã wo f ne tɩ me neb sẽn tar n sa wã yɩl n goma na n yɩ toogo. Yã mam gomame tɩ yãmb yaool n tara ligdi. Ayi papa, yaa bãmba. Ned n yeelem la. Awa. Ayi wẽna kao sãmbga yaa futa wɛ a ning fu sõnga woto yaa b tɩlem tɩ ligdã bee. La sãn sɩd da ka be me ka na ning. Yaa sɩd wa, voilà. Mam yaa d'accord ne Wẽnnaam sebra yeelame yaa tɩ bõe ne bõe sãn tar n sekame. Yãmb sãn tar rɩɩb bilf ne fut bilfu a ye yẽ sekame. Gilem. La nan tɩ fo yaa fo yaa ligd soaba. Nge. Voilà, a sakr leka pidame. A yãmb yela woto wa papa ned sɩd wa mam tɩ ne yel koa ay a ka yɩra na pʋgame tɩ m da wame baka tɩ ne woto n kõta mam pĩnd soalg zagl A rel paama tʋmde. Yãmb da bõn kambã zak ba rãmb la b rãmba nin-kẽemã la pʋg-yãamb tɩ yãg n bãnge tɩ b geta pʋg-yãanga wa ned sẽn démodé, wa ned sẽn pa tar civilisation, wa ned sẽn ka modernisé, pa geta tara yõodo ne bãmb vɩɩmã rũnã rũnã wã ye. Rẽnd b sã n ka pak b nina tɩ b bãnge pʋg-yãang kelga la nin-kẽem kelga bala ma kelgre sẽn wat ne yõod ninga b na pa ne rẽ wã. Bãmb zʋʋg n neb étude, n neb galo tẽms la b tẽm bɛda, n neb taab n geese taaba yaa yã wã la bãmb ne n to yɩɩd. Nouvelle génération. Bon, basa tɩ m maanam dũnna gomda minute pii pʋgẽ bala la m yaa n kõ karen-saam tɩ yãmb gom n baas. Baraka. D'accord. Ah oui, Goma ka bim tẽn koy sao. gatba ya plateau kanga bara jugla. mam maane rãmb tʋg n lʋnga. Basa tɩ ned n gomda. Amina. Plateau kanga jugla yam ketin kelgda de bangam pa ha sãsga. Amina. Tɩ yaa yam la bãngre buud to-to yaa sẽn na n paame d fãa yembre yembre zagsa malgr yĩnga ned baba papa pasteur zãmpa n taoore wa raoogo kell n pa yẽ ne tõndo tɩ na n yɩ barka papa kẽngẽ taoore. M da yeela yãmb sɩngrẽ wã yaa tɩ m na n goma ne yãmba neb a yiib sẽn tũud taaba la b zʋgda yaa toor-toor zãng, yaa toor-toor zãng la b yaool n bee ne taab wakat fãa la b yiibã fãa tara yam, tara bãngre la b zʋgdã yaa toor-toore. Yaa yãmb tagsdame tɩ yaa bõe n kɩte tɩ ba neb zʋgda yaa toor-toorã tɩ b ket n tũud taaba bõe n be la b yiibã fãa tara bãngre, fãa tara yam, tõe n yetɩ b tara ligdi, tõe n yetɩ b tara ninsaal n tog n paam fãa. Yãmb zãmsa tõnd yaa papa tɩ ba yaa rao ne pag yaa zugda ka tõe n yɩ yemb tɩ bala pagã sẽn wub zĩig ninga yaa toore tɩ maamã rao me sẽn wub zĩig ninga wa sẽn dog village wã yãmb yeela me yaa toore rɩkɩtame tɩ sãn ka yãmb wõrs tɩ zems taaba tɩ ned fãa bãng tɩ mam yã wubd ninga a zagl ka yã wub kõng ye dɩl ya tɩ la tɩ zugda yɩ toore ned fãa kʋrs kʋrs rẽnd n zemse sã yaa tɩ ratame tɩ yɩ zood hakɩka tɩ yaool n tõog n tũ taaba dɩl ba sãn nan ka zood ning yãmb goma bãmb yãmb goma sã yaa pag ne dɔkwa la ba yaa la tõe n yaa yiibã. La tõe n yaa yiibã dɩl mam yetame tɩ yãmb zoe-zãma tõnd tɩ ba yaa pag ne rao menga yãmb pa tõe tɩ pagã zugã wa yɩ fo wa rao wã zugã yembre bɩ rao pagã ra tɩ rao wã zugda ne fo yɛɛ yembre tɩ yãmb yaool n tõog tɩ yãmb zakã yɩ sũ-noog zak. La yaa bõe n maan yaa la f n tõog n ket n be ne taaba. B ned fãa wõr sã rẽnd n zemse tɩ yaool n tõog tɩ na bala kãnkã wɩɩdb sãn ka yẽ sɛb ka tʋkd wa. Wala ned fãa bãnga a toadga wa fãa sẽn da zãms tõndã ned fãa bãnga a toadga. Yaa woto. La bõe yaasã? Peut-être ça. Ned fãa nanda to. Ba ne sẽn yaasa. Ba ne sẽn yaasa. Ned kam nanda to. Nanda to. La bõe yaasã? Ned fãa saka yemdo bala m yɛla woto wa bala yõ zugla ne fo zoa sẽn ka ye wa ya da ra tɩ maan fo bũmb ninga tɩ fo menga ges tɩ ferma n na n pame sã yẽ sõa la fo ra tɩ ket tɩ yɩ zooda bala dɩ la fo wãbd n fien bala m nongame zoa ba ne sẽn yaa soabã. Sẽn dat n wilg tɩ b yiibã fãa tara yam la nin-yenda yamã yaa bas taal sɩɩg yam. Hakika. Yaa kõ sugr yam tɩ yikãadem pʋgẽ wã. Ba yãmb neb sẽn mi tɩ b sã n dɩk ekɔl biiga tɩ fo menga ka kẽ ekɔlle, bõn yãmb ka tõe n wa zems taaba maanda bõe la neb n be yaa. M da togsã yãmb neda yem ka docteur sẽn tɩg n dɩk tailleur tɩ yaa pag wã, hal tɩ b sɩd noom ne taab wã, tɩ b sãn gom tɩ b tek menga b ka rat n tek wa, yaa nin-yende n basa rẽnda n tõe a to. Nin-yend dɩka a bãngrã maan wa yalemdo tɩ tõe n tõe a to, yẽ lebg yẽesem soaba tɩ kell n tõe n tũ ne taaba. Yã pipi soaba, yiib soaba, gũusi ne sat-tãsã warkatã. M da goma yõ yella daar la zãrem. Sat-tãse dat tɩ ned a ye nasaara yẽnda yel maam tɩ saa sã n wa tãsd wakat ning yãmb mi t'a tãsdame wã tɩ bõndo portable dãmbã tɩ kiisi tɩ bala portable sẽn wa n daka bee neb ra beeme n dog tõndo bɩs kiisi la ned sã n na n bool fo me bɩs ra rɩke ba b sãn da ka paam n kiisem la yeel maam tɩ saa sã n wa tãsd n tɩ yãmb yaa wele wele wakatã ra tɩ rel tɩ ye, parce que koomã sẽn tɩɩga koomã sẽn tũuda sɛɛgã n sod wotone wã, a sãn na n wã tɩɩgã na n wẽ tɩɩgã n na n tãs fãa bɩ bãng tɩ a na n tũu koomã yaa rẽnd sẽn min tɩg n kɩta kʋɩ ba ne a yẽga fãa la fo sãn della n sa yaa yelle. La leb n yeel yaasa tɩ sɩda portable yaa sõma la togame n gũusi sã n ka rẽnna a tõe n wa naaga fo ne portable sẽn da na n wẽ wã n ko. Bon, a zoe n maana yẽ wã tɩ tõnd fãa yãnde rẽ wã bɩ ra rel tɩɩga la leb n yeel tõnd yaasa tɩ saa sã n wa yãgd fãa tɩ yaa ne sobdo da pak fenêtre ne pot tɩ b tɩɩs taab woto, wala fenêtre tɩ b tɩɩs taab woto sã n tõe ka maan boto na yɩ sõma la télévision rãmbã ne radio rãmbã sã n tõe bɩ kiisi bala fãa kẽnda ne bugum. Ka be sãn tɩ wa na n kiisem bala. Fãa yaa saaga niib wakat. Saaga niib wakat bɩ ra reeme tɩ bala portable dãmbã yaa sõmbo, télévision yaa sõmbo, radio yaa sõmbo, la a tara zĩis kẽer me sẽn tõe n wa lebg toogo. Nasaar wã a soab ka le be dũni zugu ye, neb ninsã sẽn mi a soaba yaa yẽ na n lebg tõnd moogrã Wẽnnaam sebra mademoiselle Radnovaski, paas pasteur Eli, paas neb a taab me sẽn da zĩnd wakat kõngo la yaa bãmb biibã yẽ sɩd tʋʋmdã pasteur Eli bãmb bee zũngo la yaa nasaar kõngo n dag n yeel maam wotone tɩ la sɩd sɩdã saa sã n wat n fãa a neer yaa zĩndi roogẽ la m na n le togs lame a yɛla mamba tɩ bɩ b bãng tɩ tõnd ka tõe n bãng saa yɛla fãa ye. A yeelame tɩ yẽ sẽn togsd maama bãmb da tũuda taab n kẽnda tɩ saa wẽ bãmb nin-yende la sẽn wẽ bãmb nin-yenda a neoodã wã fãa sẽn yaa kut buud fãa yẽnegem, yaa kut buud fãa sẽn da bɩ a neod wã yẽnegame t'a sẽn yɩs yã ka kargame sãn la neod sẽn kell n lʋɩ a yembrã me leb n lʋɩ t'a ket n kẽnda tɩ bãmb kẽnda bãmb ka mi b zoetame b yalsdame b maanda wãna la wẽera wã la yaa neoodã wã bala tɩ le yeel maam tɩ bãmb wa n be ekolle bãmb karen-bi-taaga yembre saga wa n wata wotone na n wẽ a sãn wẽ wã bãmb fãa sʋkã nin-yend bala piida futa zãng fãa n basa woto Marɔk wã a ka maana baafe. La yãmb miime tɩ ka tõe n wʋma võore a tõe n wa t'a wẽ roogẽ yis neb kẽere yal n bas nin-yend n yõoga yẽ fãa yaa bũmb tõnd sẽn ne tɩ ka wʋmda võore la yẽ me yeela mam bala mam sẽn togsd yãmb wotone wã yaa me mak sã ka rẽnna a tõe n wa maan yelle la ta lil tɩɩgã yẽ tõnd talla tũud n taaga yembre a sãn wẽ tɩɩgã kell n zemsa yẽ sẽn da rɩka nugã n tik woto bala t'a kell n maan bõndo a neerã yaa sã n tõe n kuli kẽnd me yetame t'a ad zoeesã menga tõe n kɩtame t'a wẽa. A saga na wa ni tɩ zoetẽ. Yẽ menga tõe n kɩtame t'a maane bũmb la ka tõe n wʋma võore a tõe me bũmb wʋsg beeme la éviter en tout cas ne téléphone nengẽ wã ne télévision la radio rãmbã sẽn kẽnd n takd yĩngr pãng fãa bɩ d gũusd menga la yaoolem soaba. Paas tɩɩgẽ wã yaa tɩ bala neb wʋsg kelgdame wʋsg n be village rãmbã wã. Ka village rãmbã waoogd ka bala. Saga sãn niide tɩ fãa yik n tigma taaba tɩ tẽngre. Tɩ tẽngre la mam sã n yã tɩ b tig taab station d'essence tẽngr fãa rabeemã tara maam. Gomna tɩ yẽ wã yaa la portable la yella. Yãmb ne portable woto wã sẽn gom nebã kis menga. Tẽedã nan bee be n boond la. B tɩ n communique la pendant 1 heure. Ket n boonde. Mam yẽ ka mik wa la yõ yel ne paama mam salon wã, samr wã yaa to salon wã la mam lob ne sẽn wã woto wã. A ba ka gũm tɩ m yiib yẽng meng n me a rʋ wã pʋt n dĩngd portable, mam dɩk tɩ yaa portable la saa tõe n paam fõ maan yel tɛk zafã yõ na pa yɩnga. Zafã noorã menga. A yaa rɛɛga lame yõome ka so. Fo naara ne fo kae yõ wã portable dãmb na pa yɩnga. A yel wʋma kibar kẽer meng rasmã noorã tɩ neb kẽer communiqué woto la a sed tʋma nebã. Baa taoor sẽn be yaa papa a tɩ ra n pul dãmb ka tɛk woto n ta bugum pisã bulla ka kʋʋd pil ye kɩrenga sẽn ta yʋʋm bɩt n woto neb yeelame tɩ saaga sãn nit fo sãn tiis ne a tõ woto fãa. Bũmb sẽn yaa maasga yaa woto. Glaas be be bala sẽn sɩngd zĩig ninga na n wẽ wã be na menga yaa degre wãna ka wʋsgo la yaa bũmb bõon sã yibã sẽn na n yɩ wẽ taab woto bala la sẽn sig tẽngã. Wa bug bãnga. Tɩ kẽer yet tɩ yaa neb n tʋmd la kẽer yet tɩ Wẽnnaam n maan la kẽer yet tɩ yaa sawat yaa scientifique. Bon, mam bãngrã nan ka ta be n baas ne saa niib wakat bɩ ra maane bɩ ra so-koome. Awo ra soko kooma so. Yẽla faa bala fo tɛka yaa yãmb bugd sã fãa tɩ yẽ kele n yɩlgd n bala ka be koom. Kẽerã yaa n nonga re wa papa. La b na wa yãnd ka wʋmda võora wa. Yaa dus rãmbã m yeta yaa dus rãmbã yaa sẽn me n pak tɩ be yĩngr n sigd fo zugã da reeme ne yẽ soaba t'a kʋʋ neb wʋsgo. Mam yet tɩ pag ninga wã sɩd togsa mam dẽnna fãa yaa rẽ bat n be tɩ na n togsẽ la m bas karen-saam tɩ baas ne haya wã. A dẽn pa tar so n be yɩng kosal wã n soodẽ wã. Yaa sãn ka yãmb na n makame tɩ wa yaa soaba togsdo. Yaa sẽn sigda wa, yaa sẽn sigda wa. La bũmb to mosã ne telefon dãmbã, bon, mim na n rɩka wakat n gomdem ka mi ye. A na yɩ sõma papa. Parce que yãmb ka yẽ tɩ nina ka nong tɩ b ges bõe n bɩ. A poase. A telefon wã, bon, mam yẽ mam sẽn pa mi yĩnga sẽn dat bɩ a yɩ n deeg n vɛɛs n yãnde. Bon, la yãmb sã n yaa wa pʋgsada ne a sɩda wala pag ne a sɩda wala woto a yella tõeme n wa tudg yãmb fo sãn bao tɩ na n dɩk n bãng yaa bõe n be be t'a soab sã yaa n da ka rat fo bãnge zabr ka wa. Zabr wa. Sã n na maam yãmb yetame tɩ ned kam fãa talla rẽnda a mim pagã nimero wã n mi tɛk la woto sẽn be pʋgẽ wã woto wã meng zoe n sekame, woto wã meng zoe n sekame. Yẽ sãn dat n wa ges mam nengã a rat bɩ a wa gese. Ra goma yaa maam n pag pʋga taable papa mam n vɛɛd wam dat la m yit wam. La yaool na yɩ. La yɛl menga maam dag n da n kõ rẽ wã. La a fãa n da. La a tõeme n wa ne yelle. Wala. N wa ne yelle n wilg yãmb nina tõeme n bool nimero tɩ yaool n yaa yãmb pagã nimero wã mik a tudgame wɩta zĩigẽ wã yẽ tudgame ning trois yãmb mingme tɩ wẽnda taab bilfo bala trois yaa wɩt pʋsʋka tɩ a soaba yaa tɩ a tɩ m sɩd nongs lame sã n sɩda m kaoos lame la d na n yã taab ra bʋre la woto d na n maana a wãna tɩ ges wa tõnd yaa n kaoosa taab wã yaa n yaa bõe la wotone fo pa le nong maam la yaool n bãng mosã tɩ wɩt n lebg trois la fo ka mi rẽ ye fo pagã ka tõe n bilgme ye sãn ka mam na n tog yãmb mim tɩ wɩt yaa trois pʋsʋka tõnd yetame tɩ yaa naas wa. Trois pʋsʋka yaa wɩt yaa wɛ. Tɩ tudg mam pagã portable wã a le tudg tɩ. La rɩ tɩ pagã re yaa pɛk wala woto wa wala sãama yãmb kãadmã. Aye. Aye wa yaa sẽn deeg la. A ka mi wɛ. A ka mi wɛ. A ka mi ye. Yaa yaa yel meng meng. Yaa ne bal n ket yaa tɩ m da maan émission rãmbã yaa n da mi n kõm nimero la ma sãn wa ya figse la tõnd kõto neb n zab ne pagba nimero wã poorẽ fo yã nimero kãngã ye. Ao ges. Daar yembrã menga ned a yembrã menga pʋlg n saga a pagã tɩ tɩ a yɩ menem kaame zu-noogã yaa ra wa meng yao n wa n kẽ seg zabrã tɩ limor yoor fo sẽn dɩkde tɩ aya yaa radio wã tɩ ra wa yao me na n yiisa pʋg-taable sã n yaa limor kãngã yẽ yaa wakat limorã la woto a tɩ pagã na n paama roogo. La pa sã woto bɩ kabr yaa rẽ yĩnga wa mam maa pak zãs zĩ woto wã yaa sãn maam woto wã mam sã wa tɩ yãmb message mam pagã portable n tɩ gomda wa yãmb yeta buudu mam zugã meng mam zoe-zoeem tɩ yaa sẽn tutgi bala. A na n zĩ n zãmb maam, mam pa tar hésitation ne. Mam mengã n loat pagã yãs ne rao ka dẽ rãsd maam dẽ yĩnga ka yãmb mi. Sã n ka yãmb pʋd pagã yʋʋra yaa, yãmb sãn da yeelẽ lame tɩ rao sãn wa yãnd nimera woto a paga neng n bɛɛra la zab yaa, yãmb ka tõnd gomda yaa ne wʋsg taoore, ne wʋsg n getã, yãmb sɩd yaa. M me yeta woto wã yaa tɩ tudg kũngã sɩd ka tũ wa ka tudg wankat kẽer ye la rẽ yĩnga fo wa rao sẽn dɩk n yã wã yaa la pagã yaool na zĩ n maan fo yɛla woto buda fo ka na n deng n maas meng. Moos yeelame yaa. Zãmb tɩ yaa tudg. Moosã yeelame tɩ raas sã n yɩl ne laafɩ yaa bag n bõngo o a. Amba d'accord, donc borbor ka ye gom kãng. Ha woto bɩ kos pagba ne rapa ya papa tɩ b sãn mi yã kɔa bɩ b ra zã y zabr ye. Pourquoi tɩ na n kẽng tɩ ges yẽsẽ? Yaa gesga yaa ka yel wɛ. Tõnd dag n ka mi ãda wa. Yaa sɩda. Yaa yʋʋm wãn la tõnd tõe n paam yã pina nasaarb n da tara ne yaa sodaase, mais c'est tout. Manque de confiance bal n wat ne yel bãmba alors que ka nana ye. La gesgã wã yẽ gesga ka yel kɔa la pag pʋgã taable. La baasg zãnga yẽ me wat ne yɛla. Bon, ned n mi yãmb pagã portable a na n maana la yãmb nengã. Ma sãnem dir yẽ papa. Bon, sẽn Wẽnnaam tɩ b sõng yaa la basa sãnem dir yẽ. Bala. Nina n tõe n maan me saas rãmb ning be wã kɔa. Ka tõe n tʋm wa. Non. Bon. Non, pagã ra kõt nimrã yaar yaa dɛ da kõ woto tɩ ka sõmda. Bɩ yãmb me ra kõ yaar yaare. Aya, mam nimrã pʋgame yaa to ãn ka wa sẽn be fag tɩ y dãmbã zuga yaa yẽ client. Ne yẽna wala. Yãra yaa to wa papa bɩ d kẽng taoor wa. Ay, n pa mi karsa maan na n le paama weerẽ. Ne ra boola mabilia papa, n yel mabilia rĩnga fo maan wã yaa sõma sɩda n kõ fo rendez-vous tɩ fo yaa tam tɩ yaa vers 23 heures sẽne tɩ mabili gẽne m saamba n tar goam tɩ yẽ yeel yaa dɩ me sẽn pʋd yʋra Wẽnnaam sõnga a yeelame t'a maari tɩ mabili yʋl n ka a maari ye tɩ mabili yeel yaa ad yãmb tudg la tudga yeene woton wa tɩ bãmb dɩ tɩ kupi ka le boole tɩ bãmb dɩk sãn kõm saamba tɩ yɩ tɩ yaa sẽn tʋʋd n kãsã daar menga tɩ bãmb dɩk n kõm saamba. Wala. Tɩ m saam ne yetɩ ay sã n sɩda a yeelame tɩ wãna woto no t'a maari sẽma tɩ taoka tɩ ka sakd me kɔa tɩ m saam sʋk yãmb be t'a yetɩ yẽ bee kaane yetɩ aya yãmb tog n tudga la op la sẽn korse maa meng masã na n ges nimrã tɩ sɩd tudgame la a maana ned n lebg n boole na n yeele a tɩ wa lɛb maan sugr kɔa tɩ yaa rẽ sɩd tudgame ni kõn pʋsa nimrã ne yẽgbo yẽ maa meng masã n gesã a sɩd ka beere wa maan la yet yãmb tʋma n paga. Togs y bũmb yãmb ming mi tɩ ba ne rẽ fãa zãmb tõe n ket n bɩ a pʋgẽ. Awa. Ah ouais, ah. Ad yaa ra tusra take alasi. Zãmb tõe n ket n bɩ a pʋgẽ. Ne rẽ fãa. Bũmb woto buudu tõe n maanam la zãmb tõe n ket n bɩ a pʋgẽ. Yala sɩda yãmb yeelame. Yẽ masã a yelle. Yaa yɛl solgdse. Yẽ masã kɔa. Yɛl kẽer ka tõe n togs ka ye. Hakika. Ah ouais, ah ouais. La n pa yetɩ yãmb togsa soaba yaa. Oui, wʋm na n tõore. Ah ouais. Ned sãn dot n la a yãbd yaa fo na n yõra tɩ ka yetɩ n ges yaa sɩda. Yaa woto. Ah donc a sõma yaa papa sẽn yeela bala ra bao tɩ bãnge. Yaa bõe n be ka. Sã dat yeelame tɩ bas yard la bas taal. Tu peux mal interpréter. Fo tõe n tẽedame tɩ yaa woto mika. Mika bote. Yetɩ yaa woto tɩ ka boto, yetɩ ka boto tɩ yaa boto. Wẽnnaam yaa rũni wã lebga toogo, rũni wã yeela lebga toogo, tõog n yetɩ fo yaa sɩd soab zãnga, n yetɩ fo zemsa zãnga, ãnna n zems zãnga maam yãmb fãa zĩka. Ned ba ye. Tɩ pa sẽn be b yenga fãa tõe n zems zãnga sãn ka d bõos Wẽnnaam tɩ b sõngdo, Wẽnnaam tɩ d sõngdo tɩ d kẽn tɩrga t'a Zezi sã n na wa wakate na n dɩk nebã a bɩ d me paam zĩ-noogo. Ned a yen yeel yĩndaarã yaa tɩ nebã sẽn mi n ka mi yaa a zagl bɩ yõ yẽ mam kõn kẽng n pa tẽda ne kẽer zãnde yõ yẽ yaa Wẽnnaam yĩn neda t'a soabã yeelb yaa yãmb zĩ n wẽed no-koeemdã yaa bõ sẽn Wẽnnaam n tɩg n ta arzãna nan yaa n tɩg n bao a zagl n kong yaa wala sẽn yaa zagl yaa la sẽn yaool n gomds goamã wa fo mengã nanda nan bõs Wẽnnaam tɩ b sõng tɩ ta. Ah ouais. Tõnd mikimã rɩka a baa yaa papa pʋda bãng n meng yelle mam sʋk b yaa wẽn baa yʋlame tɩ fo bãng f meng kɔa la ra bãng ned fo f mi f meng ned a to fo ka tõe tɩ fo menga boonda bãng n meng yelle. Bɩ d gũuse a kẽngã taoore ka Ka papa. Yãmb me zoas tɩ d ges. Bon, sokdã sokame yaa yell sã n wa wẽnd doogẽ karen-saam ne a karen-biis n tar yelle tɩ b wa yã maam na n kos saglgo yaa bõe la mam tõe n saglb gomda yaa woto tõnd sẽn da be école biblique a b zãmsa tõnd tɩ mam tẽr gomda yembr sẽn sõng mam sã tɩ ta rũnna yãmb sã wa zãad neb koabga. Bɩ y bãng tɩ sẽn ta wala 40 bɩ 50 n be ne yãmb. 40 Wẽn-doogẽ. Wẽn-doogẽ 40 bee kɛɛnga, 50 wã tõnd yaa kõntr ne yãmba. Bũmb sã n wa zĩnde tɩ sẽn be ne yãmbã sã n tõoge, sẽn be b kɛɛngã bãmb wat n lagma sẽn tõogba tɩ bãmb sõora leb wʋsgo. Yaa woto. Bũmb sã n wa zĩnde tɩ ka be b ne yãmbã sã n tõoge, n be b kɛɛngã naara sẽn ka be b ne yãmbã tɩ leba koongo tɩ maan yelle. Dẽn yaa pipi zãmsgo président sẽn zãma tõndo école biblique tɩ mam gada t'a sõngd maam tɩ yãmb sã wa be nebã taoore ra wa tẽ tɩ yaa fãa n be ne yãmb ye. La yãmb sẽn tõe bɩ y maan sɩda la y tʋm sɩda la y tog sɩda tɩ sɩdã n na n kõ yãmb losorem. Dẽn pipi mam yetame tɩ zãmsg kãngã kõ maam yam tɩ mam zãad m menga. Yiib soaba m datame n wilg sã n yẽ n karen-biis sẽn wat n tar problème ne b karen-saamba, b bãng tɩ Wẽnnaam sebrã yeelame tɩ yaa pasteurã n na n kɩs bãmb fãa yembr yembr kaset Wẽnnaam taoore wa. Tõnd sã n karem Hébreu 13 n 16, Wẽnnaam sebrã meng yeelame tɩ m sã n karema zĩigã b na bãng. Hébreu 13 n 16 yetame: bɩ y sak yãmb tao dãmba la y reeg bãmb goama, tɩ bõe, bãmb gũuda yãmb sɩɩs bãmb sẽn na n wilg yɛla fãa Wẽnnaam taoorã yĩnga. Bɩ a yɩ woto tɩ b maan ne sũ-noogo la ka ne sũ-sãoongo sẽn ka na n yɩ yãmb nafre. Wẽnnaam tɩ n tʋm sã n wa tʋmd wẽnd-doog pʋgẽ tɩ yaa ne sũ-sãoong la sũur zɩɩbo pipi, a pa na n yɩ karen-biisã nafre. Yẽ bũmb kãseng a pa na n yɩ b nafre, pa na n sõngba, ka na n yɩ bark b yĩnga. Yẽ yaa woto. N leb n tẽegda dĩmã David sẽn yeele dẽenem Samuɛlle chapitre 69 verset wɛ. Yaa wakatg ninga a Sayul sẽn wa n baoodb n na n kʋ, tɩ Wẽnnaam sõnge t'a David meng tʋg n paama bɛ wã sẽn yaa rĩmã Sayulle, t'a David sõngda yeele: Wẽnnaam yõka f bɛ wã n kõ fo d koɛa. T'a David yeele yaa: Wẽnnaam sẽn yãk ned ninga, mam ka na n sɩɩsa ye, mam ka sɩɩsde Wẽnnaam sẽn yãk ned ninga ye, mam basdame tɩ Wẽnnaam gɛsa yelle. A na n tɩ loe bãag n ki, a na n pã tãb pʋgẽ, a na n paa tãb pʋgẽ bee ne Wẽnnaam la mam kõn sɩɩs ned ninga Wẽnnaam sẽn yãke. Tõnd sã n bãnga woto na n sõnga tõnd. Zũn-wilg sã n be wẽn-doogẽ, a pa nafd pasteure, a pa nafd karen-biiga. Yaa woto. Dẽ mam sẽn tõe n gil vugre n togs la woto. La mam saglga mosã yaa modge tɩ ned fãa rɩk yella ning Wẽnnaam nugẽ, tɩ Wẽnnaam sã n wa ne a sẽn ka zems wa bãmb sẽn ne wã, yaa Wẽnnaam n na n maneg yella tɩ laafɩ ket n be. A yaa woto m tagsg. Barka yẽ pʋgẽ tõe n gom n paasame la Wẽnd lɛɛra taam n la bala tɩ m dat n yel yãmba m na n kẽnga yamã ka la m lebg n wa. La m sãn lebg n wa, m na n goma ne rabeem yelle, rabeɛɛmã, m na n goma rabeɛɛm yelle sã n wa la m na n le wa goma wɩdg yelle. Wɩdg yelle. Fo sã n wa na n wɩd ned yaa modg fo reng wʋmame t'a wɩda fo pãnem tɩ f pãnem fo ka tar bõe, ka tar keoore. Fo sẽn yeela yaa fo ka yeel woto, yaa ned a mam sẽn yeela woto. La neb kẽer wɩtame n nan ka wʋm tɩ baafɩ ka tõe n yãan dõda soaba baafɩ, la b sɩngda wɩdg bala t'a loogda ne mobil paalle, t'a loogda ne monte paalle, t'a me roogo, t'a tara pʋg neere, t'a tara kamba, t'a tara woto, wɩtame bala. Mam miim la ka ned tõs na n goma yella la na n goma yelle. M sã n yim sor toak n wa fãa d na goma yelle. La rẽ poorẽ mosã d na n goma zĩ-beoog yelle. Zĩ-beoog yelle. Yãmb maana neere wa nabal dãmb nengẽ wã la m na n goma, la m na n leb n goma pag sẽn tõe n maneg yelle tɩ pag bala sẽn tõe pagb sẽn maneg yɛla n maneg yɛla tɩ buud ka sãam. Rẽ me m na n le gomame. Bon, d na ket n kẽn taoor n bõsd Wẽnd n geta. La b goo rao me sẽn tõe n maneg yell wa, bɩ rao me sẽn maneg yell wa? Rao me sẽn maneg yelle. Wa fa vɩɩmã pʋg la. A gem gong sãn da be ka dame tɩ pag na n zeem maneg yel-sõng la. Basɛ wa raara sãn tat n pa yĩm yaa la na n zemsem. Wa ma sõm wa malsd yɛla. En tout cas pag manesd yɛla tɩ vɩɩm yaa no sãmbg ka ye. Wa Wẽnnaam manegd sẽoogã sõma. Amin, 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 amin. Wẽnnaam kɩt tɩ bũmba fãa sõmbo tɩ leb n yi ne laafɩ tɩ kooda sake Wẽnda kaoosame yaa sɩda la tõnd yãnd yõ buud yaa wʋsgo n baaba me yetɩ pʋʋs Wẽnnaam n kos rɩɩbo. Kos rɩɩbo. La ba saaga sẽn dee la yõ yʋʋm bɩ tɩ n be wẽna dẽ wã bɩ d kell n pʋʋs Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng rɩɩbo. La d pʋʋs bark pʋsgo n sõng tɩ saaga. La yãmb tɩ baood tʋʋmd n kõ tõnd papa, mam da sʋk yãmb tɩ yamã ka wa yaa mam n yeel fuuri gãne tɩ yãmb mam yageng n sa wã yãmb n yetɩ na n taa yamã ka mam sãn yi papa neb n na n soke yaa yɛla yagengã rabra. Yetame tɩ mam pa togse. Wala yageng pa togse. Yãmb sẽn ka wʋm daa soke. La sẽn wʋma tɩ yamã ka la. B taa yamã ka zibe yãmb leokdã mal yaa ad b taa yamã ka. Yaa woto bala. La mam ka pĩnd noor woto yaa. Wala koe zut nins b sẽn ket t'a papa gãneg n kõ tõnd sẽn watmã yaa koe zut sẽn sɩ tar barka wɩdg yelle. Sɩnga ne rabeem. Rabeem nanda n pʋg la wɩdg n pʋg la masã zibeoog yelle n na n paasã pag sẽn tõe. Pa pag sẽn tõe ye, pag sẽn maneg yelle. Pag sẽn tõe n maneg yelle. Pag sẽn maneg, pag sẽn maneg yɛla. A ba dak sẽn zoe malge yẽ ne. Pagb sẽn ning tɩ pagb sẽn maneg yɛla. Ok. Pagb sẽn maneg yɛla. Bala sãn wa na n gom n na n goma pagb yiib yelle yal wa paasa taaba yal wa yãk tõnd zamaana pagb me sẽn tɩ nebã t'a me rɩk yam. Yaa sɩda. Bãmb me tõog n maneg yɛla. Yãmb yaa yir bũmb la. Yãmb yaa yir bũmb. Ba yẽ tɩ n dɩk. Wa noor bala tɩ fo gãngr kẽr la gãngr yit ne tar n dɩk n kõ fo. A we a yo borbor ka ye sɩdem sɩdmã a yɩ barkat fãa yembr yembr yĩnga. La gũus vraiment gũus ne wɩdga yelle tã ned bal n gomd bala t'a ka maan baa fɩ fo pa wʋm baa fɩ la fo tãag n bal n wɩta bata sõmgo. Sɩd beeme sõma la bien. Zĩ-zãnga a beeme. A gʋlsame la tɩ goamã fãa buud na n ka wame. La ges wa ka tar kis zãnga. Sẽn solg n maane goasg zug la b na n dʋ n tʋga Wẽnnaam sebrã yeela woto. Yaa wotone. Zãnga yĩngre tɩ m ba ka tɩ be tẽnga a ka nana wa a papa mi yeelame tɩ yaa moore. Yaa moore. Re wa ayo yel ka ye Wẽnna maan neere. Amina. Wẽnna kɩ tɩ d wʋm la d sake tɩ woto la d na n tall la yõodo tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist maasem yĩnga zɩ pakr sã pʋʋsa barka d kosg yaa Wẽnnaam yãaga papa tɩ b kẽng yamã wa la b lebg n wa. Yamã wa b ka koosd. Ayo a Zeezi maasem yĩnga pa tɛr t'a wadgo wakat yaa wakat wakata fãa Wẽnnaam so d pʋʋsa barka b sẽn yãagdo tɩ fãa yɩ neerã. Halleluya. Équipe technique a ne tʋʋm taoogo Wẽnda ning yɩ bark tɩ sɛke Wẽnd la papa yor yĩnga kelgdbã fãa gill cape Wẽnna yiisd wala d kẽesd sẽo-sõngo la yiisd sẽo-sõngo tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist maasem yĩnga Wẽnna kõn ne daare. Amina.